Ég myndi segja, mér varst Kári Halldórs, alveg frábær kennari. Og pappans líka, hérna Dóri, starfræði kennari, hann magnaður, hefur gaman að hann, sko. Ef ég myndi taka fyrir einhvern einn event, eitthvað svoleiði, sko, þá myndi ég segja þegar við stjórnir fórum saman til Svíþjóðar. Að hérna, heimsóttum ýmis fyrirtæki eins og Spotify og Dice og Interactive sem er svona töluleiki fyrirtæki. En ég myndi segja það að vera svolítið agaður og hérna og bara sinna náminu vel en á sama tíma að tapa ekki í því og reyna að vera líka, þú veist, að hafa pínu gaman.